WOW Air hefur á ný flug milli Bandaríkjanna og Íslands í október, segir aðaleigandi US Aerospace Associates sem hefur keypt nafn WOW og fleira úr þrotabúinu. Nýtt þriggja þrepa skattkerfi á að auka ráðstöfunartekjur heimila samkvæmt fjárlagafrumvarpinu sem var kynnt í dag. Það verða framlög aukin til nýs Landspítala, barnafjölskyldna og samgangna. Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir tók í dag formlega við embætti dómsmálaráðherra þegar ríkisráð kom saman á Bessastöðum. Lágmarks íbúafjöldi sveitarfélaga verður 1000 innan 7 ára samkvæmt tillögu sem var samþykkt á þingi Sambands sveitarfélaga í dag. Formaður sambandsins kveðst stoltur af sveitarstjórnarfólki að hafa stigið þetta skref. 50.000 rúmmetrar hrundu úr fjallinu Vestmannen í Noregi í gær. Íbúar í nágrenninu eru fegnir, enda hefur skriðuhætta vofað yfir í 5 ár. Gott kvöld. Stjórnarformaður US Aerospace Associates segir að samningar hafi náðst kaup á eignum úr þrotabúi flugfélagsins WOW Air. Félagið hefji flugað nýju strax í næsta mánuði. Michelle Roosevelt Edwards eða Michelle Ballarin eins og hún hefur einnig kallað sig boðað til blaðamannafundar í dag þar sem hún tilkynnti endurreist WOW með kaupum og ýmsu úr þrotabúi hins gjaldþrota félags. We are acquiring the assets of the WOW Air brand, which includes quite a few things. Not only 500 galley carts, many uniforms, also the IT, which is very important, which includes the booking system and their marketing side with regard to the airline and how everything was marketed before it stopped operations. Hún telur ekki að nafn WOW hafi skaðast við gjaldþrotið. Mörg félög hafi lent í slíku þótt ekki hafi þau öll orðið gjaldþrota. Hún vill ekki gefa upp kaupverðið. Well, that's a non-disclosed amount that's in by agreement, a legal agreement with the trustees of the estate. Ballarin gerir ráð fyrir að fyrsta flug verður frá Washington til Keflavíkur í október og að mikil starfsemi verði hér á landi. This will be a main European hub. So I'm viewing Washington as our main North American hub and Reykjavik, or really Keflavik, as the main European hub to feed spoken hub into Europe from here. Hún segir ekki búið ákvað alla áfangastaði en býst við að það verði ekki ósvipað því sem var, það fari þó eftir eftirspurn. Hún segir 85 miljónir dollara eða 11 miljardar króna hafi verið settir í verkefnið, byrja í með 2 flugvélar og fjölga þeim smám saman upp í 12 að hámarki. Hún segir að félagið séð með bandarískt flugrekstrarleyfi og geti flogið þaðan, en sótt verður flugrekstrarleyfi hér líka. Til þess að fá það þarf félag í meirihlutaeigu Íslendinga eða íbúa á EES-svæðinu. Well, we don't want to talk about who our partners are right now. I think that'll be sort of fully disclosed in due course, but they will be Icelandic. Skúli Mogensen, stofnandi WOW Air, segist fagna þessum tíðendum. Hann vildi ekkert tjá sig það hvort að hann væri hluti af stjórnunarteymi Ballarin eða hvort hann vissi hverjir fjárfestar hennar væru. Hópur fólks, meðal annars fyrrverandi starfsmanna WOW sem hefur starfað undir heitinu WAF AB að stofnu flugfélags, segir sín áform óbreytt. Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir, þingmaður Sjálfstæðisflokks, tók í dag við lyklavöldum í dómsmálaráðuneytinu og var þar með yngsti ráðherrann frá stofnun lýðveldis. Hún segist spennt að takast á við ný verkefni. Ráðherraskiptin fóru formlega fram á ríkisráðsfundi á Bessastöðum síðdegis. Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir hefur gengt embættinu frá því Sigríður á Andersen sagði af sér í mars. Áslaug er fædd árið 1990 og er því á 29. aldursári. Hún er yngsti ráðherrann frá stofnun lýðveldisins. Hún settist fyrst á þing árið 2016 og hefur meðal annars verið formaður utanríkismálanefndar. Hvað hefur þú mikið það að segja sem varaformaður flokksins? Hver er þið næsti dómsmálaráðherra? Það bara samtöl sem við eigum okkur á milli en ég að sjálfsögum mjög ánægð með þetta val. Ég alltaf spennt að takast á við ný verkefni og það auðvitað engin undantekning með þetta stóra ráðuneyti. En ég auðvitað fékk að vita þetta bara í gær og hlakka til að taka við lyklunum á eftir. Stór verkefni framundan, hvað er þér efst í huga þegar þú tekur við, hvað ætlar að leggja áherslu á? Það eru auðvitað fjölmörg málefni innan ráðuneytisins sem ég mun auðvitað leggja jafna áherslu á. Það eru auðvitað mörg mál sem bíða, það eru auðvitað útlendingamálin, það er löggæslumálin og fleira og ég er spennt að takast á við þau. Ráðherrarnir tveir fóru svo í dómsmálaráðuneytið eftir fund ríkisráðs þar sem hinn hefðbundnu lyklaskipti fóru fram.
Já, það var stór dagur hjá ríkisstjórninni í dag því fjárlagafrumvarpið var kynnt í morgun. Sigríður Dögg Auðunsdóttir fréttamaður er á Alþingi. Sigga, hver eru viðbrögðin og helstu nýjungarnar í frumvarpinu? Já, forystumenn ríkisstjórnarinnar eru eins og gefur að skilja ánægðir með frumvarpið. Við heyrum í fulltrúum stjórnarandstöðunnar hér á eftir og atvinnulífsins. En fjárlagafrumvarpið byggist á fjármála áætlun til næstu 5 ára og líka á lífskjarasamningum sem gerðu var í vor. Helstu áherslu frumvarpsins eru 6, lægri tekjuskattur, nýr landspítali, stuðningur við barnafjölskyldur, orkuskipti, rannsóknir og samgöngur. Auka framlög til byggingar nýs landspítala og til byggingar og reksturs nýra hjúkrunarheimila. Fæðingarorlof verður lengt úr 9 mánuðum í 10 áramótin og framlög til barnabóta aukast milljarð. Framlög til nýsköpunar, rannsókna og þekkingagreina vaxa 11% á næsta ári og framlög til vegagerðar verða enn aukin og nemur aukningin 4 milljörðum á næsta ári. Í fréttatilkynningu frumvarpið segir að meðal stærstu tíðinda frumvarpsins sé að tekjuskattur einstaklinga verði lækkaður hraðar en áform hafi verið og komi lækkunin að fullu fram 2021 í stað 2022. Í yfirlýsingu stjórnvalda í tengslum við gerð kjarasamninga í vor var reyndar ekki getið neina tímasetningu. Þriggja þrepa tekjuskattskerfi verður tekið upp á næstu 2 árum. Þeir sem eru með undir 352.000 krónum á mánuði í skattstofn greiða rúmlega 31% tekjuskatt. Skatthlutfall í næsta þrepi verður tæp 38%. Af skattstofni sem verður yfir 989.000 krónum á mánuði verður greiddur rúmlega 46% tekjuskattur. Tekjuskattsbreytingarnar eru samkvæmt kynningu fjármálaráðherra taldar auka ráðstöfunartekjur heimilanna samtals 21 milljarð króna og að auknar ráðstöfunartekjur þess sem með 325 til 600.000 krónur í mánaðalaun nemi 70 til 120.000 krónum á ári. Gert ráð fyrir að tekjur ríkissjóðs á næsta ári verði 919 milljarðar króna. 26% af heildarútgjöldum ríkissjóns fara í heilbrigðismál, fjórðungur í félags, húsnæðis og tryggingamál, rúmur fimmtungur í ýmsa málaflokka, 11% í mennta- og menningarmál, 5% í samgöngur og fjarskipti, 4% í vaxtagjöld, 3% í almanna og réttaröryggi og 2% í umhverfismál, utanríkismál og nýsköpun, rannsóknir og þekkingagreinar. Það mjög skýrt að í fjárlagafrumvarpinu erum við að fara í stóra átaki í vegamálum og þeim verkefnum sem að lúta að mínu ráðandi á. En kannski stóru tíðindin eru tillögurnar í skattamálum þar sem við erum að innleiða þrepaskipt skattkerfi með hátekjuþrepi, millitekjuþrepi og lágtekjuþrepi, lágu lágtekjuþrepi, þar sem við munum sjá réttlátara skattkerfi en líka þetta verulega skattalækkanir til tekjulægstu hópana og nýlundan sem var kynnt í dag er að við erum að innleiða þessa breytingar á 2 árum en ekki 3 árum. Bjarni Benediktsson, fjármálaráðherra, þetta þriggja þrepa tekjuskattskerfi, stríðir það ekki gegn þessari áherslu sem þú hefur lagt á að innfalda skattkerfi til þess? Já, þetta gagnrýndum við breytingar á tekjuskattskerfinu eftir hrunið fyrst og fremst fyrir það að var verið að hækka skatta. Og það sem stendur upp úr í þessari skattkerfisbreytingu eru skattalækkanir, mjög stórar, 10% af öllum tekjum í tekjuskattskerfinu eru gefnar í skattalækkanir í þessari aðgerð. Það ástæða fyrir því að við tökum upp nýtt lægsta þrep og hún sú að af hálfu vinnumarkaðarins var lögð áhersla á að við næðum tiltekinni lækkun skatta fyrir tekjulægstu hópana og það varð ekki fjármagna með öðrum hætti heldur en að skapa nýtt þrep. Ég fyrst og fremst ánægður með það að við náum skattalækkun fyrir alla í þessari aðgerð og það munur verulega hana sérstaklega fyrir þá sem eru lægri í tekjum. Akkurat. Ég ætla að beða þeim að vera hérna áfram Bjarni. Við það víkur sögunni aftur niður á Alþingi þar sem Sigríður Dögg er komið viðbrögð frá stjórnarandstöðu. Byrjum á þér. Hver þín fyrstu viðbrögð við frumvarpinu? Já, fyrstu viðbrögð eru þau að það bara margt ansi gott í fjárlagafrumvarpinu eins og til dæmis skattalækkani þó ég hefði vissulega vilja sjá miklu róttækari skattbreytingar eins og við í Viðreist lögðu til fyrr á árinu. Og síðan verðum að hafa í sögulegu samingi eru fjárfestingar, innviða fjárfestingar lágar og mér finnst það vera ákveði metnaðarleysi hjá ríkisstjórninni að setja ekki miklu meira í fjárfestingar eins og í uppbyggingu samgöngukerfisins. Ég sakna þess. Oddný Harðardóttir, hvað vilt þú segja? Við samfylkingunni við gagnrýndum harðlega áætlunina sem að frumvarpi byggir á og við gerðum við hana breytingatillögur.
Við viljum verja velferðina í niðursveiflunni og leggja auk þess auki fjármagn til loftslagsmála, til skólana, nýsköpunar og rannsókna og húsnæðismála svo dæmi séu tekin. Útfærsla ríkisstjórnarinnar á skattbreytingunum er skárri núna heldur en það sem þau kynntu á sínum tíma en það er stór undarleg forgangsröðin að ekki skuli vera gerð krafa til þeirra sem að sannarlega nutu uppsveiflunar að þeir leggi meira til samfélagsins í niðursveiflunni. Það er skrítin forgangsröðin. Já, við heyrðum í atvinnulífinu, fulltrúum atvinnulífsins eftir kynninguna í dag, við skulum heyra hvað þau hefða að segja. Breytingar á tekjuskattskerfinu vera gerðar á næsta og þarnæsta ári. Að innleiðingu lokinni aukast ráðstöfunar tekjur þeirra sem hafa 325 til 600 þúsund krónur á mánuði 70 til 120 þúsund krónur á ári. Við höfum viljað sjá skattalækkanir til álauna fólks koma miklu fyrr og við höfum áherslu að það kæmi helst allt strax. Annað sem við höfum áhyggjur af er að það virðast ekki vera neinir tilburðir til að afla tekna. Þar megi nefna hátekjuskatt og auðlindagjald. Við höfum töluverið áhyggjur því að það þurfi að skerða einhvers konar þjónustu hjá hinu opinbera sem kemur náttúrulega verst niður á þeim sem sískildi. Það er ánægjulegt að verið er að lækka skatta umtalsvert í þessu fjárlagafrumvarpi sem veitir ákveðnu súrefni inn í hagkerfið heild núna þegar við erum að fara inn í, ef að segja, hægari tíma í efnahagslífinu. Sérstaklega er ánægjulegt að sjá að verið er að lækka tekjuskatta á einstaklinga umtalsvert. Tryggingagjald var lækkað 0,25% áramótin og verður lækkað annað eins á næsta ári eins og búið var að boða. Eins og að söknum við þess og teljum það sé ennþá rými fyrir umtalsvert meiri lækkun tryggingagjalds sem er sennilega ein skilvirkasta leiðin til þess að veita smá súrefni inn í atvinnulífið. Bjarni, hvað finnst þér þessa gaggrinni? Hefði verið hægt að lækka tryggingagjaldið enn meira og lækka tekjuskattin fyrr? Já, þetta er svona sitt á hverju tagi sem að þarna kemur fram. Það er ekkert nýtt í þessu með það hversu hratt við lækkum tekjuskattin nema það að við ætlum að gera hraðar heldur en við áður sögðum. Þannig að ef eitthvað er að þá ættum við að vera að koma óvart með jákvæðum hætti varandi það hvenar skattarnir lækka. Þetta er vegna þess að við höfum birt áður áformum að gera þetta á lengri tíma. Nú varandi tryggingagjaldið að þá verður að halda því til haga að það þrengir að möguleikum okkar til þess að lækka tryggingagjald þegar að menn fara fram á það að við lengjum fæðingarorlof og hækkum bæturnar í fæðingarorlofi eða við bætum réttindi fyrir atvinnulausa. Þetta eru þættir í tryggingagjaldinu sem að þarf að fjármagna. En auðvitað er stóra máli það að tryggingagjaldið er að lækka og það er ekki að lækka í fyrsta skipti. Við höfum nánast samfellt verið að lækka tryggingagjaldið í litlum skrefum en uppsafnað er þetta fara að skipta 20 milljarða fyrir atvinnulífið sem við höfum létt af því með þessum tiltekna skatti. Þannig að ég skil alveg þessar ábendingar, þar kom ekki óvart. Nei. Eina sem kemur óvart er að menn telli okkur verið í einhvers konar kreppu. Við erum ekki neitt í kreppu. Nei. Við erum bara í góðu jafnvægi með hagkerfið. Jæja. Við höldum okkur við pólitíkina því forystu sjálfstæðisflokksins og Vinstri grænna greinir á lögmæti friðlýsinga umhverfisráðherra. Forsætisráðherra segir að ríkisstjórnarsamstarfið sé ekki í hættu. Umhverfisráðherra friðlýsti í ágúst Vatnasvið Jökulsár á Fjöllum í samræmi við rammaáætlun vernd og orkunýtingu landsvæða. Að auki eru 11 vatnsaflsvirkjunarhugmyndir á svæðum í verndarflokki sem til stendur að friðlýsa. Jón Gunnarsson, þingmaður sjálfstæðisflokksins, efast lögmæti friðlýsingar ráðherrans. Hann sé ekki á móti friðlýsingum, en það standist ekki lög að friðlýsa allt vatnasvæði ár þegar á að friðlýsa tiltekinn foss árinar. Það var ekki skilningur löggjafans að svo víðtæk túlkun eða heimild væri gefin einu manni sem að í raun og veru geta verið geðþótt ákvarðan. Það er ekki eftir neinum geðþótt. Það er bara miskilningur. Ég er náttúrulega bara að fara að lögum. Og lögum rammaáætlun og þeim lögskýringargögnum sem að þar liggja baki, fara eftir því hvernig verkefnisstjórn og faghópar rammaáætlunar hafa unnið. Jón segir að það séu ráðgefandi aðilar og að Alþingi þurfa að fjalla mörk friðlýsingar. Það er ekki á tilumslausu sem ég tekað upp vegna þess að auðvitað, bæði sveitafélög, orkustofnun, framkvæmda aðilar eins og Landsvirkjun og Samorka og fleiri hafa gert við þetta alvarlegar athugasemdir. Ég mun ekki sætta mig við áframhald á þessum fyrirætlunum ráðherrans, það er alveg ljóst. Og ég tel að það séu fleiri þingmenn sjálfstæðisflokksins, mér sammála það.
og þá er augljóst að þá er ekki meirihluta stuðningur við þessa ríkisstjórn. En ég á ekki von á því að málið fari þangað. Og vandamálið er ekki við sjálfstæði, ég eða við sjálfstæði, þingmann sjálfstæðisflokksins, vandamálið er ráðherrann. Forsætisráðherra segir að ef það sé óánægja með friðlýsingar umhverfisráðherra, verður ræða það á réttum vettvangi. Hvað varðar einhverjar hugmyndir stjórnarslit, þá hef ég nú ekki heyrt neitt slíkar hugmyndir frá forystu sjálfstæðisflokksins, en ég vænti þess að hún ræði það bara ef það einhver áhuga á því. Bjarni, það liggur beint við að spyrja þig. Þessi friðlýsingagleði umhverfisráðherrans, er hún að stefna ríkisstjórnarsamstarfinu í hættu? Nei, ég held að það sé nú allt og djúpt í árinni tekið að segja það. Ég kvaddi Katrínu bara í mjög góðu áður en ég kom hingað af hérna sameiginlegum fundi flokkana. Það er hins vegar þannig að málið sem er hérna undirliggjandi í umræðinni er stórmál. Og það er ekki hægt að gera lítið úr því að ef það er ágreiningur þetta grundvallaratriði, hvað er að gerast eftir að tiltekinn virkjunarkostur er færður í vend, hvort að það þýði að það er hefjast ferli við að friða aðliggjandi svæði, það sem að tengist hugmyndinni sem að endaði semst í vendaflokki, eða hvort að lögin séu svo opin, það hefur ekki verið minnskilningur, að það sé þetta friðlýsa allt vatnasvæði í sömum tilvikum kannski 20 kilometra. Þetta verðum við að vera sammála. Hvað löggjafar viljinn, hver hann var þegar reglunum var breytt. Og þetta verður vantilega að tekið upp. Já, við þurfum að ræða þetta og ég treysti mér vel til þess að ræða þetta og komast að góðri niðurstöðu, skynsanlegri niðurstöðu þetta. Akkurat. Takk fyrir komuna hingað í myndir, Bjarni Benediktsson. En þá víkur sögun út í heim því 50.000 rúmmetra skriða féll úr fjalli í vestur Noregi í gærkvöld. Íbúar í nágrenni fjallsins eru fegnir, enda hafa þeir margoft þurft að yfirgefa húsin undanfarin ár vegna skriðuhættu. Jarðfræðingar hafa fylgst náið með gliðnun jarðvegarins í fjallinu Veslemannin í vestur Noregi árum saman. Aðeins var talið tímaspursmál hvenær stór skriða félli úr fjallinu og það gerðist loks í gærkvöld. Jarðfræðingar hafa staðfest að engin hreyfing er nú í fjallinu. Bæjarstjóri Ráma, bæjarins við fjallsræturnar, var augljóslega fegin, enda hafa bæjarbúar þurft að yfirgefa heimili sín 16 sinnum á síðustu 5 árum. Það har vært svo umfallið mjög og Det er altså for deg som har vært evakuert så mange ganger. Tenk at nå skal det endelig få slippe å se på værmeldingen før de skal ta seg en tur en eller annen plassen løpet av sommer og høst. Talið er alltaf 50.000 rúmmetrar hafi fallið úr fjallinu og má því með sanni segja að þungu fargi sé létt af bæði fjallinu og íbúum. Formaður Sambands sveitarfélaga segist stoltur af því skrefi sem sveitarstjórnarfólk hefur tekið með því að samþykkja tillögum að hækka viðmið lágmarks íbúafjölda sveitarfélaga. Sveitarstjórnarfólk kom saman á Grand Hotel í Reykjavík í dag. Þar var fjallað tillögu til þingsályktunar stefnumótandi áætlun í málefnum sveitarfélaga fyrir árin 2019 til 2033, svo kallaða grænbók. Meðal þess sem var rætt á þinginu var sameining sveitarfélaga. Það sem hefur vakið hvað mesta athygli er klárlega tillaga sem er gerð lágmarks íbúafjölda í sveitarfélögun. Þannig að í fyrsta skrefi farir hann upp í 250 íbúa, en síðan árið 2026 verði ekkit sveitarfélag með færri heldur 1000 íbúa. Verði lágmarkið hækkað er viðbúið að sveitarfélögum landsins fækki. Aldís segir tillöguna marka tímamót í sveitarstjórnarmálum. Núna held ég að það sem gerist í kjölfarið á þessum fundi að sveitarstjórnarmenn vita hver framtíðin er og hvað þarf að gera til þess að ná þessu markmiði. Þannig að ég held að við förum almennt núna heim í okkar heimabyggð og við skoðum það möguleika sem eru til staðar varðandi sameiningu við nágrann okkar. Í kjölfar ályktunar þingsins fer máli til Sigurðar Inga Jóhannssonar, samgöngu og sveitarstjórnarráðherra. Aldís vonast eftir jákvæðri umsögn málið á Alþingi. Mér finnst ólíklegt annað en að alþingismenn muni upp til hópa virða þessa niðurstöðu sem við höfum náð hér á þinginu sveitarstjórnarmenn. Hafið þið eitthvað heyrt í þingmönnum varandi þeirra afstöðu? Ekki nema bara svona í einum og einum. Ég á ekki von á öðru eins og ég segi en að þetta mál verði afgreitt á haustþingi. Frelsishetja sem varð síðar harðstjóri er helsta arfleð Roberts Mugabe, fyrrverandi forseta Zimbabwe, að mati arftakans. Mugabe lést í nótt, 95 ára að aldri.
Mugabe fæddist árið 1924. Hann gat sér fyrst gott orð fyrir að berjast gegn nýlendustefnu Breta og fyrir sjálfstæði Rhodesíu eins og landið hét þá. Baráttan leiddi af sér sjálfstæði landsins undir nafninu Zimbabwe árið 1980 sem var ákaft fagnað. Þessi þróun fyrst og fremst talin honum að þakka og hann komst með baráttu sinni til valda í landinu. En fljótlega fékk hann það orð á sig að halda niðri pólitískum andstæðingum með öllum ráðum, sem svo leiddi af sér mótmæli. Og síðustu aldamót ákvað Mugabe að svipta hvíta bændur landi sínu sem leiddi af sér mikla úlfúð meðal þegna hans. Að auki flúðu fjárfestar landið sem aftur leiddi af sér verðbólgu sem var skeið mæld í milljónum prósenta. Mugabe var þar að auki ítrekað sakaður mannréttindabrota á þegnum sínum. Hann var þrátt fyrir aukna óanægju tregur til að gefa völd sín eftir. Why is that is I'm still there? Why do you want this exercise? Lísa, rokkhátíð samtalsins var sett í Hofi og Akureyri í dag. Gestur á hátíðinni segir hana frábært tækifæri til að fræðast og hún færi umræðuna nær hinu venjulega fólki. Lísa er lýðræðishátíð að norrænni fyrirmynd og var fyrst haldin á Íslandi árið 2015. Markmiðið með hátíðinni að efla samtal samfélagið og þar gefst fólki kostur að taka þátt í málstofum og sófaspjalli. Framtíðin rauði þráðurinn í umræðunum í ár því mikið rætt umhverfismál og málefni barna og ungs fólks. Já, viðburðirnir eru jafn fjölbreyttir og þeir eru margir en í ár eru þeir 50 talsins. En við skulum sjá hvað fólk hefur að segja Lísu. Sko þetta færi náttúrulega sko félagasamtök, stjórnmálamenn, þá sem eru að rannsaka málin og svo líka skemmtikrafta nær okkur hennar venjulega fólkinu og við getum svona bara talað saman. Þetta stórkostlegt fyrirbæri, fullt af áhugaverðum erindum og mjög mikilvægt að halda svona viðburð líka utan höfuðborgarsvæðisins. Þetta vettvangur þar sem ólíkt fólk og ólíkum hlutum samfélagsins kemur. Þá kannski hittist fólk sem ekki myndi hittast ella. Og það mjög gott. Það svona, þetta bara frábært tækifæri? Bara geta vafrað hér á milli og sett sig inn í ólík mál og komið einhvers vísari út aftur. Ég bara elska þetta. Og þá að veðri. Í nótt gengur í hvassa sunnanátt með hlýindum víða land og mikilli rigningu og sunnan og vestanverðu landinu. Dregur úr úrkomu og vindi annað kvöld, fyrst vestanlands. Elín Björk Jónasdóttir, veðurfræðingur, fer yfir veðrið að loknum íþróttum. Og þá ætlum við að fara yfir það sem var helst í þessum fréttatíma. Það verður víða komið við í íþróttum hér á eftir. Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sér þær í kvöld. Karlalandslið Íslands í fótbolta mætir Moldóvu í undankeppni EM á morgun. Landsliðsfyrirliðin segir leikmenn íslenska liðsins ekki sadda. Það ekki rétt. Okkur langar í þessi tilfinningu aftur að fara á EM eins og við gerðum. Fjögurlið tryggðu sér sæti í áttaliða úrslitum HM Karla í körfubolta í dag. 21 árs landslið Íslands í fótbolta hóf leiki undan keppni EM 2021. Og fótboltaþjálfarinn Heimir Guðjónsson blæs á sögusagnir. Það er ekki við rök að styðjast. Þetta var fleira í íþróttum hér á eftir. Og þá skulum við fara yfir það helsta sem gerðist í þessum fréttatíma. WOW hefur á ný flug milli Bandaríkjanna og Íslands í október, segir aðaleigandi US Aerospace Associates sem keypt hefur nafn WOW og fleira úr þrotabúinu. Nýtt tryggið að þrepa skattkerfi og að auka ráðstöfunar tekjur heimila samkvæmt fjárlagafrumvarpinu sem var kynnt í dag. Það verða framlög aukin til nýs Landspítala, barnafjölskyldna og samgangna. Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir tók í dag formlega við embætti dómsmálaráðherra þegar ríkisráð kom saman á Bessastöðum. Þessum fréttatíma lokið, næstu fréttir í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna á rúf.is. Við segjum þetta gott að sinni, verið sæll.